Икки ат халтарыйан охтубута, биир ат халыйан дьиэлээбитэ, мин кыайан кэлбитим. Ноҕуру да дьамын этээччибин анараа тренердэргэ. Новосибирскайтан анараа Восток үттүн дьаһайталыахпын сөп диибин. 600 метра! Ойко! Пару слов. Олох тэбис-тэҥҥэ бары чөмөхтөөннөр бардылар. Бары билэргэ курдук бу сүүрдэ королевский спорт буолла дьэһэп. Дьэ доҕор, сурдаах киирсии буолан эрэр. Үтүө кэм буолуохтун, Айрон YouTube каналы көрөөччүлэр, Дьөһөгөй куттаахат спордун таптааччылара, Дьокуускайдааҕы республика ипподромугар сүүрүк аттар хайдах дьарыктаналларын, конюшня иһигэр туох үлэ барарын, Ону таһынан ыам ыйын тохсус күнүгэр буолар ат сүүрдүүтүн эһиэхэ анаан көрдөрүөхпүт, сырдатыахпыт. Биһиги канаабытын кытта бииргэ буолуҥ. Бу бүгүҥҥү дьарык Тохсус маайга буолуохтаах Кыайыы күнүгэр сүүрүүгэ ананан дьарык буола турар. Эрэ дьарык түгэннэриттэн быһа тардан Кылаана Коох, кини үрдүгэр Семен Гаврильев. Былырыыҥҥы дьирбис анабыл Франциско Гояҕалаах Стархит ийэлээх. Кини үрдүгэр республика биир бастыҥ жокейа Виктор Савин. Мэҥэ Хаҥалас табаҕата. Ил Дархан 2022 сыл кыайыылааҕа Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Крит Сөкүндэ көрөөһүнэ. Определеннай отметкаларга төһөнөн кэлбитин ырытыһаллар. Усть-Алданский улуус, Эйрбен Барс. Приветики. Лансье, Тойон, Аутлендер, Намлуха. Иннокентий Иванов олорор кинирдүөр. Сүүрүктэрбит дьарыктара бу курдук буолар. Уу буоллун, хаар буоллун, погодаттан тутулуга суох. Өрөбүлэ суох күүстээх үлэ. Ипподроммут эргиирэ 1600 метр буолар. Бу ипподром рекордун 2012 сыллаахха интрига олохтоон турар ол курдук Биир мүнүүтэ 38 сөкүүндэ сэттэ дэһэтэ көрдөрүүлээх. Ол рекорд билигин даҕаны алдьаммакка турар. Онуттан ыам ыйын 9 күнүгэр 1600 метрэ сүүрүүлэр буолаллар. Онно хайаатар даҕаны көрүөхпүт, билиэхпит, истиэхпит. Николай Громов уонна Галилей. Галилей камера бэлэм эбит а. Камера диэки көрөн ыла. Позируйдуур ээ. Дьэ, бу курдук дьарыкка үлэлэтэн бараннар, сүүрүктэри аҕаланнар, сүрэхтэрин тэтимин оннугар түһэрэннэр, бу курдук аргыый аҕай хаамтараннар, конюшня иһигэр киллэрэннэр дьэ сынньалаҥҥа бараллар. Да, уоскуттулар уонна билигин сууйан тараан конюшняҕа миэстэлэригэр киирэннэр сынньалаҥҥа бараллар. Хас биирдии дьарык айаннатыы кэнниттэн бу курдук хайаатар даҕаны сууна раана сылдьыахтаахтар. Конюшня иһигэр киирдибит. Онтон конюшня иһигэр киирдэхпинэ бу курдук хамнаныылар буола тураллар. Аттары киллэрэн туруортаатылар уонна билигин атын сүүрүктэр дьарыкка тахсаллар курукка. Дьарыкка таххаара сылдьаллар сүүрүктэр. Онно дьэ бу курдук таккыах иннинэ көрүнүү буолар, ыраастааһын. Наһалгы дьарык диэки бараллар. Акка аттан хаамай сүрүнэ кыайыы кэлэригэр бастатан туран режим буолар. Олох хас биирдии бириэмэни тутуһан, дьарыкка таххан ырыттахтарына ситиһии кэлэр. Та ситиһии улахан төрдө онно сытар диэххэ наада. Амма уонна Таатта сүүрүктэрэ бу конюшняҕа батан тураллар. Сэмэн Баһылайап кэлэн атын курукка таһараары бэлэмниир. Ээ, бүппүттэр эбит. Аһаарылар, ыраастаныы. Таатта улууһугар хас сүүрүк баарай Хэмэн? Таатта улууһугар бу уотай чис ыраас хааннаах икки. Икки сүүрүк баар. Black Greg эмиэ Тааттаттан үүрэрди. Быйыл ааһа Тааттаттан үүрэр. Опа. Оттон Манчаары оонньуутугар да бэлэмнэнии бөҕө. Чэрчитинэн буллаҕа дии. Үлэ-хамнас бара турдаҕа. Кара-каралаах баран иһэбит, үлэлии сылдьабыт. Оннук. Онно этэҥҥэ буоллаҕына ыам ыйын тохсус күнүгэр старт ылыналлар буллаат. Записка барыта биллибитэ бары сүүрэллэр да. Бары сүүрэллэр аха. Түөрт сүүрүк бары. Аха. Дьэ, бу курдук. Онно билигин аһаары, дьэ, бохсо тураллар. Уунуу тарааны диэн. Уунуу тарааны, арастаныы. Чернай барон толору сааһа. Опа. Үстээх тиҥэһэ. Үһэ. Эһиил Ил Дархан бириһигэр отборданан көрүөхтээх баар. Аммаҕа сүүрбүтэ дии. Аммаҕа хаа сүүрбүтэ. Чернай барон күһүн кэлбитэ дии. Аа, күһүн. Дьэрэ дьэрэ. Хайыыр эбит. Атыҥырыыр диэххэ. Маны кырыйдаха кырыылана баҕа иһин. Аа, болу. Эбит. Хас оннук ба. Хас биирдии сүүрүк майгыта араас-араас буолар ба дии. Ким эрэ сүүрүү иннинэ уоскуйан хаалар, ким эрэ төттөрүтүн мөхсөр да. Онон оннук күндү көрөөччүлэр, сүүрүк аттар эмиэ дьон-дьон курдук араас-араас майгылаах буолаллар. Онто билигин ыраастанан баран, аамай үчүгэйэ дьарык кэнниттэн аһааһын бу. Күүс-сэниэ биниитэ. Пару слов. Сүүрэргэ бэлэммин диэтэ. Ыам ыйын тоҕус күнүгэр күүстээх кылбар ойуулары көрдөртүүбүн диэтэ. Американец. Торнадо Клим. Центральнай Московскай ипподромҥа сүүрүүлээх быйыл төрдө Ил Дархан бирииһигэр отборочнай сүүрүүнү ааһаары бэлэмнэнэ сылдьар. Верба 2020 сыллаах аҕата Веробор, ийэтэ Бавария. Былырыҥҥы сыл түмүгүнэн бастыҥ тыйаатын ылбыта. Алта стартан алта кыайыылаах. Онон 100% көрдөрүүлээх. Быйыл дерби бириһигэр эмиэ илин-кэлин түсүһээри бэлэм сылдьар. Тореро. Бес сааһыгар сылдьар атыыр. Роков Гибралтар. Роков Гибралтар лошадь года это вот тогда Европаҕа. Буолбута баһылаҕа. 2002 сыллаах Европа бастыҥ сүүрүгүн оҕото турар бу. Ийэтэ Трефорд, Ирландия уонна Франция сүүрүктэрин оҕото. Стрижка да? Мэһэйдиир да? Стрижка буола турар. Биһиннибитигэр Мэйин Коник. Чоропчу чулуута. Быйыл уона дии. Быйыл уон сааһа. 2010 сыллаах Майншаф уонна The Queen's Temple олор. Сүүрэр суол ветерана. Ил Дархан үс төгүллээх кыайыылааҕа. 17, 19, 21 сылларга. Уонна өссө иккитэ үһүс миэстэ кэлэн турар уонна биирдэ төрдүс. Опа, молодец. Ойко. Олох камераҕа бэлэм, бэлэм эбит. Былырыын күһүн кэлбитэ дии. Дьарыктана таххаары номнуо разминкалана турар диэххэ. Опа. Шөбайтык ууннаннаан бэт кадр буолла. Өт тэбээри гынар yok. Баттаан гыннарам. Араххан. Коптабын бүгүн иккистээн тургутан көрдүлэр. Пока бэринэ иликпит диэх. Ой, өт, өт, өт. Арылхаан. Аны биһиги бу Агату конюшнятын иһигэр киирэммит манна Уэльскай породалаах пони аттары көрөбүт. Бу кинилэр конкурга кыттыыны ылыахтаахтар. Оҕолор дьарыктаналларыгар оҕолор доҕотторо буолаллар бу. Бээлэрэ 105 метрэ үрдүк ойоллор, онтон үрдүтүгэр киһилээх метр сүрбэ, метр сүрбэ биэс курдук буолар. Чой баайтык көрөн тураллар, манна эмиэ баар. Бу саас кэлбиттэрэ кинилэр. Сүүрэ таххаары. Бугуһуйа сылдьаллар диэбит курдук. Кулгаахтара үчүгэй баҕайытык хамсыыр дии. Көрөр. Тык-тык. Мартын истэ билэ көрө турар курдуктар. Хас биирдии сүүрүк аата оһуола, ийэтэ аҕата оһоруллар. Ил Дархан бирииһин үһүс миэстэлээҕэ былырыыҥҥы Лээги кубогын кыайыылааҕа Лизюм. Деленджер. Деленджер 1006 үскэ былырыын үстэ кыайдата дии. Маттаҕа Иннокентий Свинобоев тыыннаахап бирииһигэр Улуу Миэйин конигы кыайан кэлбитэ. Өссө туохха Горнай улууһугар эмиэ 1006 метр олох күүстээх ставка бастаабыта. Былырыҥҥы сыл түмүгүнэн бастыҥ Майлер аатын хүкпүтэ. Майлер диэн 1006 метрэҕэ бастыҥ көрдөрүүлээх сүүрүккэ биэрэллэр. Грин карт Нам улууһун сүүрүгэ биһи сабаҕалааһыммытынан кини ыам ыйын 9 күнүгэр биир курукка, ол эбэтэр 1006 метрэ киирэн сүүрэн кылбаннатан көрдөрүөхтээх. Момент перекуса диэн буолар да. Время перекуса. Ахар яблоко көрдүүллэр бу да. Али Баба. Күндү доҕоттор, Арктическай государственнай агротехнологическай университет конюшнятыгар кимнээх тураллары эбитий диэн интэриэһиргиир буоллаххытына, ол түгэҕиттэн саҕалыыбыт. Түгэх конюшняҕа Иванов Константин Валентинович трен отделениета турар. Ол кэнниттэн ООО Давидов Амма улууһун Анатолий Баишев тренердаах трен отделение турар. Ол кэннэ бэттэх кэллэхпитинэ Үөһээ Бүлүү сүүмэрдэммит командата Неустроев Андрей Иннокентьевич тренердаах. Ол кэнниттэн кэллэхпитинэ Семен Семенович Лиханов трен отделениелаах Ньурба улууһун сүүрүктэрэ тураллар. Ону таһынан Ядреев Сергей Петрович салалтатынан эрчиллэр сүүрүктэр Нам улууһун сүүрүктэрэ тураллар. Ону таһынан Сунтаар улууһун сүүрүктэрэ эмиэ бу өттүгэр тураллар. Конюшня бу өттүгэр, онто конюшня бу өттүгэр көстөхпүтүнэ Дмитрий Семенович Осипов трен отделениета Чурапчы улууһун сүүмэрдэммит командата уонна бу манна Амма улууһун СХПК Строт сүүрүктэрэ тураллар. Онон аттаах-уоллаах сүүрүктэрбит бары Дьокуускай куорат сүрүн ипподромугар кэлэннэр тураллар, күнүн аайы дьарыктаналлар. Онон күндү көрөөччүлэр, кылгастык интэриэһиргээбит буоллаххытына ити курдук буолар. Ата Анатолий туох маннык диэн көрөөччүлэргэ баһаарыахха сылгы сүүрүк аттар ситиһиилэрэ бастатан туран режимҥэ сытар, ону таһынан тугу өссө эбэн диэн этэ. Режим онно коллектив еще было надо было. Бары биир ханаан. Биир ханаан. Барытын биир киһи курдук токкуйдаан үлэлээтэххэ кыайыы кэлэр. Так уон туойаһыртахха эмиир эн хөбүлүөн хоҕо, мен хөбүлүөн хоҕо. Оннук кыллаа дьэ. На туох ньоҕойдоһу тахабба эмир. Оннук, оннуттан киһи холобура эн сүүрдээччи туох диэн этэй этэй холобура манна иһин көрөөччүлэргэ үрдүөн баҕалаах оҕолор иһин интэриэстэрэ үөскээтэҕинэ холобура туохтан хаалыахтарын нааданы? Ытта мин бэйэм туохпунтан эттэххэ хаха хыгыларыттан була. Хаха хылгытары хымнаҕас. Аата ол ырааһынай булка миниллэр, туохха миниллэр ол убайдар аттары хымнаабыттары кэлтэ ону ылаҥҥын чаттыр. Ыҥырдан, хүйдэн, кыархалаан көтүтэн, онтон уже хыстан киирэн барааммыла. Онон хымнаҕастан хымнаҕас ат главное надо было. Оҕо бастаан үөрэнэр. Ата маннык хараазыллында маннык аттар голоттуннааны Сүрэҕэр астар. Сүрэҕэр сүрэхтэр аҕардам. Ото билигин эдэр ыччат холобура сэбиэскэй кэмҥэ диэххэ да эһи оҕо һырыттаххытына эһи оҕо һырыттаххытына ат мииниитэ олох туох курдук куллаа дии. Сынньалаҥ уочаратынан кэтэһэн туран миини билигин оннук суох куллаа холобура. Оннук суох куллаа. Ол оннуттан хайдах гынан биһиги тардан аҕалыахпытын нааданый оҕолору, эдэр ыччаты? Тэ билин тыа сиригэр химир оттон туох буллахтара дии. Төрөппүт аҕа, убай, брат химир кыргыһыстыгастаах дьоннор химир бааллар булла. Ол олор отто бырааттарын дуу, хиэннэрин дуу эмиэ чатуйах хатырааччы курдук оҥордохторуна ол олортон та хыстан киирэн барыахтарын наада буллаайы. Холобура, мейн конигы кытта үрдэ элбэх кыайыыны хотууну хитистэххэ батта. Онтон маннык бастакы кыайыгын өйдүүгүн да сүүрүүгэ маннык именно ипподромҥа кыайбыт хаамай өйдөөн хаалбыт оҕо сылдьан та эдэр сылдьан. Оҕо сылдьан таһаам улахан туох Чурапчыга кыайдаам дьэ. Өйдөөн хаалбыт. Өйдөөн хаалбыт тугум. Ээ, Чурапчы уота өссө Дьулууҥҥа эбит. Күөлгэ хаас сүүрүү буолбута. Түөрт ат Хүдүүппүт икки ат халтарыйан охтубута, биир ат халыйан дьиэлээбитэ, мин кыайан кэлбитим. Ол оннук курдук түгэннэр баар буоланнар дии. Оннук курдук түгэннэр бааллар. Онтон ыла онно то бириис то это икки кассеталаах магнитофон. Онукабын олох кыбынан ма кимҥэ да туттарбаккабын дээҕэ. Убайдарым бээн ыл да бээн ыл диэннэр биэрдэхтэрэ. Онтон ыла дьэ уже Кыайыылаах хотуулар кэлэн барбыттара. Ото ол даҕаны кыайыы эйигин элбэххэ кынаттаатаҕа. Оннук була. Ат сүүрүүтүгэр сыстарга. Дьаннук оннуттан ыам ыйыгар хас аты сүүрдэҕин? Сүүрүү аайы. Сүүрүү аайы бааргыт. Ол аата хэттэ аты сүүрдэр Анатолий. Анатолий оттон бары билэбит ат спордун таптааччылар, оннуттан билбэт көрөөччүлэргэ сырдатан этэн кэбиһиим, Саха сирин Ил Дарханын бирииһин үс төгүллээх кыайыылааҕа, ону таһынан оттон туох баар Саха сиригэр баар улахан бириистэри барытын кыайбыта. Дьэ уонна Анатолий ыам ыйын тохсус күнүгэр хайдах үүрдэрин көрүөхпүт. Күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибитигэр Сахабыт сирин бастакы маастар жокейа уонна билигин оттон үрдүк категориялаах тренер Сергей Петрович Ядреев турар, оннуттан бэйэтин билиитин, көрүүтүн биһигини кытта үллэстиэҕэ. Сергей Петрович, дьэ үүрүүбүт сезона хагаланара олох бэрт кыра хаалла. Оннуттан дьарыктар хайдах бара туралларын туһунан кылгастык көрөөччүлэргэ сырдатыахха. Онто кыайыы күнүгэр ат сүрү олохтоох. Ол ат сүрүтэ билин сүрүөхтээх аттар бары киирэн бэлэмнээх дьаллар. Манна күүстээх аттар бары киирэн эрчиллэ сылдьаллар. Антон кинилэр основной билигин бу сүүрүүгэ дьарык курдук сүүрүөхтэрэ эбитэ буолуо билэрбинэн. Уонна кинилэр сүүрүүлэрэ бэс ыйын сүүрбэт үч жыл приз президента ол онно дьэ ким улахан кыахтааҕын көрдөрүөхтээх диэххэ наада. Ким Манна хайдах барбыта эбит? Сыллааҕы оттон кыһыннары үлэлиибит. Уолаттар оттон биһи туохха бэйэбит баазабытыгар кыстыыбыт, онно үһүө буолан кыстаабыппыт. Аркадий Васильев уонна Иванов Кеша уонна мин. 6 градус буоллун, 5 градус буоллун тохтообокко үлэ барда быйыл. Оннуттан аттар дьарыктарын этэҥҥэ ыллылар диэххэ наада. Бу 9 мая сүүрүүгэ бастакы сүүрүүгэ хайдах-туох бэлэмнээх кэлбиппит көстүөҕэ. Ол кэнниттэн анализтааһын барыаҕа. Оннуттан көстөн иһиэ буолла. Сергей Петрович, бу маннык туох диэн ыйытылаахпын. Мин билигин эдэр ыччат ат спордугар сыстара лаппа аҕыйаата дии. Ол онно бэйэн көрүүгүн хайдах этиэн этэй? Оттон билигин эдэр оҕолор бары наар телефонунан, ити интернетинэн дьиэҕэ олорон хааллылар. Итини хайыннарар наадаттан бу биһи туруорса сатаабыппыт НВК-ны кэлиҥҥит прямой эфиринэн көрдөрүн диэн. Оччоҕо дьон норуот элбэх киһи көрүө этэ. Уонна оттон ыраах улуустар, чугас улуустар бары көрөннөр бу маннык ат сүүрүүтэ баар эбит диэн интириэһиргиэхтэрэ да этэ. Оччоҕуна оҕолорбут дьиэҕэ олорон хаалбаккалар бэйэлэрэ бу тыынар тыыннаахха чугас буолуо этилэр булла. Билигин производство үлэлиир киһи олох аҕыйаата холобур ынах да сүөһү буоллун, сылгы да буоллун. Телевизорынан ол атпыт сүүрүүтүн көрдөрөр билэр оҕолор сылгы баар эбит диэннэр оҕолор эмиэ толкуйдааннар баҕар бу сүүрүк аттарга тардыстаннар тыа иһин үлэтигэр эмиэ интерес да үөскүөтэ. Ити эмиэ биир туох буолар мотивация. Эрчиллиигэр хас сүүрүк баарый? Биһи билигин бу кыһыны быһаттан үс ат эрчийдибит. Онтон билигин икки аппытын киллэрэн бэлэмниир дьыбы манна бу тохсус маайга сүүрүүгэ Green Card диэн тыһыынча түөрт сүүскэ сүүрүөхтээх уонна Outlander тыһыынча аҕыс сүүскэ сүүрэр. Бүгүҥҥү күннээх үлэбит тренировка биһиэнэ оттон бу туох инники тоҕус сылатааҕы сүүрүүгэ бэлэмнэнэһэн сүүрүү. Инньэ гынан бу күүстээх тренировка өссө бара илик гынан баран бүгүн эмиэ туох соҕустук скоростаах остугу үлэлэттибит. Холобура, улахан жокейдар, улахан тренер, туохта тренердэр бары секундомердан сылдьаллар. Онно аттарын задание биэрэллэр, маннык биэрэллэр. Холобура, мин бүгүн Кешабар 800 метрини 5-6 күннээх диэхтаахын диэбитим. Киһим көргө курдук бу оҥордо 5-6 күннэри. Дьэ, көрөн кэбиһин эрэ, лоп курдук 5-6 күндэнэн кэлбит. Дьэ, уонна Итинник, итинник ити холобура уолаттары тренер бэйэтэ холобура тренировка аайы холобура биир кругу бараҕын 500 кило үллэрэн биһэҕин маннык бастакы 500 күн төрдүөн 37 38 оннук бүтэриэхтээххин диир. Оны онтон да сикайдаан бэлэмниигин. Мин холобуру бу Кешаны үлээппит уонтан тахса сыл буолла. Кешам такайан такайаммын холобур 500 метрени, тыһыынчаны, баччаны кэлэҕин диэн эттэхпинэ, кини наайгыннар сыыстаҕына биир-икки күнү плюс-минус сыыһар. Тренер онно жокей итинник үлэлээтэхтэринэ сай бэйэлэрэ бэйэ-бэйэлэрин өйдөһөннөр инник үлэлээтэхтэринэ результакка чугас буолар. Онно Сергей Петрович бу ат сүүрүүтүн эйгэтигэр оттон бэйэн эккинэн хааҥҥынан, сүрэххинэн, быаргынан ыалдьар киһи буолаҕын. Оттон аттарбыт, сүүрүктэрбит хайдах аһылыктанан туралларый? Ол туһунан кылгастык. Билигин оттон ити хайдылаах олох буолан турар буолла биһиэхэ урукку курдук буолбатах. Билигин холобура манна Тимин диэн тэрилтэ бар. Онно Холобура мин бэйэм лично бэйэм баран заказтыыбын, маннык-маннык витаминнары аҕалын, маннык-маннык туохтары аҕалын, эмтэри. Оччоҕуна ол онон биһи кинилэртэн заказ биэрбиппитинэн кинилэр аҕаллахтарына ол ону ыламмыт туһанабыт. Инньэ гынан билигин этэргэ дылы хоҕурууҥҥу туохтан аһылыктартан наһаа итэҕэһэ суохтук аһатан сиэтэн туруорабыт. Уоннаттан билиҥҥи содержание аттары көрүүстүү уруккулардаах быдан сайдыылаах буолла. Холобура, чугас эҥэрдэргэ Бурятия буоллун, Чита буоллун, онно баран сүүрэргэ биһиэхэ кыах баар да? Кыах билигин туох кыһалыннахха барса бар диэххэ наада. Той дегин суол бар. Тимир суолунан барыахха баар тимир суола бар. Массыына айан суола бар диэтэххинэ айан суола үчүгэй. Онон диэххэ сөп. Онон мин ханыахпар Мин оҕолу да дьамын этээччибин анараа тренердэргэ. Новосибирскайтан анараа Восток үттүн биһи дьаһайталыахпытын сөп диэммин. Киирсиэхпитин сөп. Дьэ, чоҕуна оннук курдук өйдөөх ханаалаах бары биир ханаанан сиэттэрдэхпитинэ инникитин бэйэбит аттарбытын атын регионнарга көрүөхпүтүн сөп дии. Ааттан оннук манна биир сыл 2000 хас сылларын точно өйдөөбөппүн гынан баран Леонид Николаевич Владимиров вице-президент диэн уонна билиҥҥи Ил Дархаммыт президент федерацията ол саҕана манна ыҥыран аҕаланнар туох межрегиональный сүүрүү буолбута холобура Амурдар кэлбиттэрэ Читалар кэлбиттэрэ Забайкальялар кэлбиттэрэ Хабаровскайдар кэлбиттэрэ 2013 сыллаах Белые ночи Белые ночи вот итиннэ улаханнык хайдыы баран испитэ онтон бу кэнники арааһынай хамсааһыннар, сыыһа да хамсааһыннар бааллар, ону тоһоҕолоон эппэппин гынан баран ол сүүрүүлэрбитин тохтоон хааллылар. Громов Коля, ити Баайыһап Толя тахханнар Читаҕа, Хабаровскайга, Хабаровскайга буолбата Владивостокка бараннар сүүрдэ сылдьыбыттара, ситиһиилээхтик сүүрдүбүттэрэ. Билигин холобура федерациябыт иин күүскэ үлэлээн итинник сүүрүүлэри эмиэ тэрийэрэ тулар анарааҥҥылары манна ыҥыран бэйэбит антат тиийэн гастроллаан Кыдьарбыт эбит буолла. Да, опыт татастыыта буолуо этэ. Дьону көрүөхпүт этэ, бэйэбитин көрдөрүөхпүт этэ буоллаҕа дии. Там биир ханаанан сиэттэрэн күүскэ үлэлээн-хамнаан бардахпытына ол бу турдаҕа дии дьигинэ. Кыаллар суол буллар. Ити вопрос олох кыаллар вопрос. Билиҥҥиттэн этэргэ холобур аттар барыта чааһынай аттар, федерациялар аттара улуустарынан. Ол улуустары кытта кэпсэтии барда даҕаны бу республика федерацията кэпсэтти даҕаны сборная хомуйантаах запросто баран кыттан кэтиэххэ сөп. Да, ити курдук. Махтал. Хаҥалас сүүрүгэ Талбан. Кини үрдүгэр Николай Терентьев. Николай Терентьевтан мин бииргэ төрөөбүт убайым буолар. Кини сүүрдүүлэрин көрөммүн мин ат спордугар сыстыбытым. Оннуттан күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы ат спордун сэҥээрэн көрөбүн уоннаттан үлэлии-хамныы сылдьабын. Икки Табаҕа тустууга оскуолатын иитиллээччилэрэ утары көрсө түстүлэр. Икки Ил Дархан кыайыылаахтара Василий Брызгалов 2017 Мейн Коник Чурапчы ааттаах сүүрүгүнэн кыайбыта. Онтон Сэмэн Гаврильев 2022 сыллаахха Крит диэн сүүрүгүнэн кыайбыта. Уолаттар оҕо сылдьан тустан баан билигин ат үрдүгэр олороллор. Үлэлииллэр, хамныыллар. Аты күүскэ хамнаталлар. Вот Вася. Тустууга оскуола иитиллээччилэрэ билигин ат үрдүгэр. Дьэ, күндү көрөөччүлэрбит, сүүрүүбүт күнэ үүннэ, тосхойдо. Ыам ыйын тохсус күнэ буолла. Аттарбыт таханнар биир-биир хаамыталыы сылдьаллар. Билигин төрт да мүнүүтэнэн бастакы старт бэриллиэҕэ. Бастакы стартка икки аастаах тыйдар барыахтара 800 миэтэрэҕэ. Бастакы старттарын ылыналлар. Онон онтон сүүрүүлэрбитин алгыы көрөн билиһиннэрэн иһиэхпит. Ньурба улууһун сүүрүгэ Делленджер. Делленджер 2000 миэтэрэҕэ сүүрүөхтээх, 2000 үрдээх күүстээх астаах мустар. Онон дэ Делленджер хайдах үүрэр эбитий көрүөхпүт. Биһин небитинэн Гоин Ап ааһан иһэр. Гоин Ап Манчаары бирииһин 3 200 метр кыайыылааҕа. Онон дьэ аттарбыт бэлэмнэрэ олох үчүгэй. Сүүрүү биэтэк билэн сытар ону. Страйкбол. Страйкбол эмиэ быйыл Ньурба улууһуттан сүүрэр. Кини эрдэ Хаҥалас улууһуттан сүүрэ сылдьыбыта. Ол эрэн бу сезонтан кини Ньурба улууһун чиэһин көмүскүүр. Конюшня аттыгар да көрөөччүлэрбит тоҕуоруһа мустан ат сүүрүүтүн бырааһынньыгын кэтэһэ тураллар, ырытыһаллар, ким хайдах туруктааҕын көрөллөр, истэллэр. Хас биирдии сүүрүк таҕыстаҕына быһыытын-таһаатын көрөннөр дьэ харахтарынан быһаарыныы ылыналлар. Төгүрүк сылы быһа күүппүт сүүрүүбүт буолара олох аҕыйах кэм хаалла. Станислав Гончаров Россия маастар жокейа кэлэн биһи ипподроммутугар бүгүн бастакы стартын ылыныаҕа. Биир улахан кылаастаах жокей хайдах үрдэн көрүөхпүт, Rising King хаамарын кэтээн көрөр. Rising King тренера Баһылай Игнатьев. Баһылай Игнатьев Сахабыт сирин биир тарбахха баттанар кылаастаах тренера. Бары болҕомто Rising King'ҥа диэххэ. Дьон бөҕө тоҕуоруһа мустан Rising быйыл хайдах туруктааҕын көрө-истэ олороллор. Онтон сүүрэр суолга туох хайда буоларын көрүөхпүт. 2 тыһыынча метрэ кинилэри кэтэһэн турар. Бу сүүрүүгэ Арча, Мэҥэ Хаҥалас тыйа сүүрэ таххаары бэлэмнии сылдьаллар, ыҥыырын кэтэрдэллэр. Көрүөххэйин хайдах барарын. Владимир Варламов, Николай Терентьев уонна Станислав Тимофеев Арчаны үүрэр суолга таһаараары амунициятын кэтэрдэллэр. Мэҥэ Хаҥаластан икки тый сүүрүөҕэ. Арча аҕата Нейка, ийэтэ Аркана. 2021 сыллаахха төрөөбүтэ. Онтон Умсуура буллаҕына Франциско Гоя уонна Ривьера. Умсуураны эмиэ көрдөрүөхпүт. Умсуура бу биһи кэннибитигэр турар. Сүрүүп болар олох аҕыйах кэм хаалла. Долгуйуу сылы быһа күүтэбит. Долгуйабыт. Тыйдарбыт эмиэ долгуйаллар. Бастакыларын старт бокса диэнтэн сүүрүүгэ тахсыахтара. Сэргэхситии дэнэр да бу Станислав. Сүүрүү иннинэ сэргэхситии. Иккис тыйбыт Умсуура. Умсуура аҕата Франциско Гоя, ийэтэ Ривьера. Умсуура үрдүгэр былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн бастыҥ жокей аатын ылбыт Семен Гаврильев сүүрдүөҕэ. Уопсайа бу конюшняҕа аҕыс сүүрүк ат турар уонна бүгүн сүүрэр суолга сэттэтэ тахсыаҕа. Арый кыра характердаах да сүүрүү буолара 15 мүнүүтэ курдук хаалла. Онуттан эн биир спортсменнар курдук сүүрүк аттар эмиэ долгуйаллар. Хас биирдии ат характера атын-атын буолар. Вот итинник курдук. Ытыктабыллаах ыраахтан чугастан кэлбит ыалдьыттарбыт, Дьөһөгөй куттаах ат спордун фанаттара, барыгытыгар итиистиҥ олохтон төгүрүк сылы быһа күүппүт Улуу Кыайыыбытыгар анаммыт саҕалыырбытын көҥүллээн. Анатолий Кулишкин сүрдээччилээн Нейтрон Амма улууһун сүүрүгэ ааста. Уонна бу сиэтиллэн тахсан иһэллэр Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Арча. Николай Терентьев сүрдээччилээх уонна иккис нүөмэрдээх Семен Гаврильев сүрдээччилээх Умсуура. Уонна Чурапчы улууһун сүүрүгэ Апогей. Судьуйалар бэлэмнэр, аттар түстүлэр! Аттар түстүлэр! Сүүрүүнү баһылаан көөлөөн барда Чурапчыттан Апогей! Апогей бастакы, иккис Нейтрон, үһүс Арча уонна ти стартка умсуура хаалла. Көрөккайын бастакы туорайга тиийээһиҥҥэ соҕурууттан кэлии Апогей! Апогей бастакы, ол гынан мандя Апогейдаах Апогейга нейтрон чугаһаталаах буолар, ону тэҥэ Арча кииртэлиир күүскэ финиш каната быһаарыаҕа. Апогей билиҥҥи туругунан сырдыга үс корпус. Үс корпус курдуктаах ол гынан нейтроннаах Арча күүскэ кииртэлииллэр. Анатолий Кулишкин сүрдээччилээх Арча күүскэ үлэлиир. Финиш канатыгар бысыы буолан ырар, ол гынан баран Апогей иннин биэрбэт. Дара дохсун ытыстаанан бастакы сүүрдүү кыайыылаан көрсүөххэйин. О, күүстээх бысыһы! Апогей, Арча, Нейтрон уонна Умсуура. Дьэ, дохсун ытыста сүүрүктэрбитигэр бастаан кэлбит Чурапчы Апогейын бириэмэтэ 5 секунда 3 дэһээтэй. Иккиһинэн кэлбит Арча бириэмэтэ 5 секунда 7 дэһээтэй. Үсүһүнэн кэлбит Нейтрон бириэмэтэ 5 секунда 9 дэһээтэй. Уонна төрдүһүнэн түмүктээбит Умсуура бириэмэтэ 5 секунда 8 дэһээтэй. Күндү көрөөччүлэр, дьэ манна бастакы сүүрдүүбүт түмүгэр уларыйыы таҕыста. Ол курдук Апогей сүүрдээччитэ Роман Ларионов ыйааһына 57 киилэттэн кыракый буолан сүүрүүттэн уһуллубутунан ааҕыллар. Онон көрдөрүүбүт уларыйар. Мэҥэ Хаҥалас сүүрүгэ Арча кыайыылааҕынан тахсар. Иккис миэстэҕэ Амма сүүрүгэ Нейтрон уонна үһүс миэстэҕэ Умсуура тахсар. Онтон Ник быраабылаҕа баар, онон судейскай коллегия ылыммыт этиитэ бүтэһиктээҕинэн ааҕыллар. Салгыы сүүрүүлэрбитин көрөбүт. 1400 метрэ дистанциябыт. Ол курдук 1400 метрэҕэ бу ипподром рекордун эһиэхэ сырдатабын. Ол курдук 2014 сыллаахха Амма Строт хаһаайыстыба сүүрүгэ Эсквайр олохтоон турар. Мүнүүтэ 28 сөкүндэ 80 суотай. Онон убаастабыллаах ат спордун фанаттара бэйэҕитигэр бэлиэтэнэн кэбиһиҥ 1400 метрэ рекорда мүнүүтэ 28 сөкүндэ. Эйгэннигитинэн Эйрбен Барс Уус Алдан сүүрүгэ. Интрига туох бар барыта сүүрэр суол билэн сыттаҕа дьэ. Сүүрэр суол көрдөрүөҕэ, биэтэк быһаарыаҕа. Аттарбыт бары тэҥнэр. Бары толору дьарыгы ылына дьаллар. Спартанец Ром Эйрбен Барс Грин Карт 1400 метрэ. Ото туох баар рекорд үксүн сааскы дорожкаҕа ылыллар. Онон билигин рекорда миэкэ аттар түстүлэр! Аттар түстүлэр! Сүүрүүнү баһылаан көөлөөн барда Уус Алдан ааттааҕа Эйрбен Барс. Иккиһинэн Спартанец Ром уонна Грин Карт бараллар. Дьаттарбыт тэбис тэҥнэр, бастакы туорай аастылар, бастакы Эйрбен Барс. Иккис Грин Карт тахсыбыт, үһүс Спартанец Ром. Нөҥүө устаҕа дьэ баарсыы буолар, уонна күүстээх баарсыы. Эйрбен Барс бастаабытын курдук бастакы уонна дьэти Иннокентий Иванов уонна Анатолий Кулишкин аттарын күүскэ үлэлэтэллэр. Спартанец Рома кэрэтэлиэн баҕарталыр. Дьэ жокей хайдах тактикалаах таххыбыта быһаарар. Эйрбен Барс сырдыгын улаатыннаран биэрэр. Эйрбен Барс сырдыгын улаатыннарда. Спартанец Ром Грин Карт дьэ тэбис-тэҥҥэ баран иһэллэр. Финиш көнөтүгэр баарсыы буолар буолла. Иккис миэстэ иһин тон туох да мөккүөрэ Эйрбен Барс финиш көнөтүгэр тахсыыга соҕотоҕун таҕыста уоннаттан олох үчүгэй сүүрэр форма сылдьарын көрдөрөр. Эйрбен Барс, Эйрбен Барс Супер спринт Россия 1200 метрға мәнеға иккис кэлбэтэҕин бигэргэтэн бу сүүрдүү кыайыылааҕынан таҕыста. Уус Алдан сүүрүгэ Эйрбен Барс. Дьэ уонна иккис миэстэһин күүстээх бысыһыы буолар. Дьэ иккис миэстэ Спартанец Ром, үс миэстэ Грин Карт. Сүүрүүбүт түмүктэннэ 1400 метрени сүүрүктэрбит хас бириэмэнэн кэлбиттэрин сырдатыахпыт. Бастакы кэлбит Эйрбен Барс бириэмэтэ мүнүүтэ 30 секунда 4 дэһээтэй. Иккис миэстэ кэлбит Таатта улууһун сүүрүгэ Спартанец Ром көрдөрүүтэ мүнүүтэ 37 секунда 5 дэһээтэй. Уонна үсүһүнэн кэлбит Грин Карт бириэмэтэ мүнүүтэ 37 секунда 7 дэһээтэй. Эһигиннигитигэр бу сүүрдүү кыайыылааҕа Уус Алдан ааттааҕа Ил Дархан бирииһин иккис миэстэлээҕэ Эйрбен Барс. Дохсун ытыс тыаһа Бечеканов Петр Петрович чааһына сүүрүүгэ кинини бу сүүрүүгэ бэлэмнээтэ Виталий Петров. Виталий Петров бэйэтэ мастер жокей, ону таһынан кини тренерскэй үлэтэ хайдах саҕаламмытын көрөбүт. Кинини сүүрдэн кэллэ Николай Терентьев. Виталий кыайыыгытынан эҕэрдэ дьэ Эйрбен Барс туох да мөккүөрэ оҕото улахан сырдыктаах бастакы миэстэҕэ кэллэ бэлэмнэнии хайдах ааспытай уонна кыстыгы хайдах туораабыккытай? Аа, махтал. Отон отон үчүгэйдик туораабыппыт. Эн үлэ бөҕөтө барда. Ата үлэ бөҕөтө кыһыннары тымныны тымныы диэбэххэ отон хаптаран айаннатан оннуга. Тершөбәдик кыһыны барда туораата. Оннотон бу сүрдүүгэ кыайыгын кимиэхэ аныаххын баҕараҕыный? Аныыр киһим болнай болу. А, это болнай буолла бу кыайыы ветераннарга бастатан туран уонна дьоммо эргэбэр аймахтарбар уонна бу тойотторбор олор олор тахаяннар туотатахпыт дикайдахпыт Виталий, отон Ил Дархан бириһигэр былырыын Эрбен иккис кэлбитэ, быйыл эмиэ Ил Дархан бириһигэр отбору ааһаары сылдьар. Билигин онтон Николай Терентьев сүүртэ, үрдүүгэ онтон кэлэр сүүрдүүлэргэ бэйэн сүүрдэҕин дуу, эбэтэр ким эрэ атын сүүрдэр дуу? Оттон сүүрдээччи булбатахпытына бэйэм сүүрдэбин. Онно ааммын бэйэм бэлэмнэнэ сылдьабын. Оттон маннык көрөөччүлэргэ быһааран этиэхэ, холобура тренердии сылдьаҥҥын сүүрдэргэр туох да мэһэй үөскээбэт бытта. Кулааннык мэһэй үөскээбэт гынан баран эми долгуйуу дөссө күүскэ бар була. Урут урут дьон ата сүүрдэр эрдэххинэ мээнэ долгуйуу бачча сүүрдэ-сүүрдэ баран иһаамыл. Билигин бэйэн дьарыктаабыт бэйэн бэйэн сүүрдэр аккын оло туох туох Төгүрүк сыл үлэлээбит үлэм түмүгэ буолар. Үлэм түмүгэ буолар була. Бэйэм хатан сүүрдэбин да хоох хайдах да кими да буруйдуур кыах кыах роль хоох буолар була. Отон Эйрбен бар сүрүн хаачыстыбата туохха сытарый? Ото Эрбен бар сүрүн характера характердаах оҕус кини. Ари ари хайыр отон характердаах алга. Отон хотторорон Кыһыктан да кэбистэҕинэ туох да диэбэххин. Ата ньоҕой ылга. Да, Виталий эҕэрдэ, оннотон бу кэннэ өссө биир сүүрүүн сүүрүөхтээх. Оннук аа. Да, онно көрүөхпүт. Кыһыл камзоллаах Константин Иванов сүүрдээччилээх Кэскилээнэ. Кэскилээнэ иһиннигитинэн ааһан иһэр. Кини кэнниттэн Семен Гаврильев сүүрдээччилээх Кылаана Ко. Бу кыһыл камзоллаах Кэскилээнэ үһүс нүөмэри кэппит, дьигинэн алтыына хуруллаадьар Анатолий Кулишкин сүүрдээччилээх Али Баба. Онна кини кэнниттэн төрдүс нүөмэринэн Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ Батлмен дьэтэ сүүрдээччитин суулларан кэбистэ. Табили манна тотуохпут диэн эрэллээхпит. Ол кэмҥэ Батлмен үрдүгэр Василий Брызгалов олорон аргыый аҕай старт бокса диэки айаннатан иһэр. Онон сүүрүүбүт саҕаланара олох аҕыйах кэм хаалла. Тыынча 600 метрэ сэттэ сүүрүк. Верба, Кынат, Шугаркит, Батлмен, Кылаана Кэскилээнэ уонна Али Баба. Дьэ, бары Старбокса эр киирэн тураллар. Аттар түслэр, аттар түслэр, үс сүүрүбүт тыынча 600 метрэ. Сүүрүүнү Верба баһылаан көһүлээн барда, кини кэнниттэн Кынат, уонна дьэти аттарбыт чөмөхтөстүлэр, Кэскилээнэ Хайдах эрэ стартка кыратык олорбут, хаалан биэрбит, ол гынан батта дистанциябыт уһун биир толору куругу бараллар. Бастакы туорайга киирээһиҥҥэ Верба иннин биэрэ илик курдук көрөбүт. Верба инники кинини кытта Кылаанако, Кылаанако тэҥҥэ бардылар олох. Эрби биити курдук тэбис тэҥҥэ эрийсэн бардылар ол гынан маан Кылаанако инники таҕыста. Иккис Верба, үс Кынат. Төрдүс Али Баба, бэс Sugar Kid, Battleman алтыс уонна сэттиһинэн Кэскилээнэ дьэ уҥуоргу көмөҕө быһаарсыы буолан эрэр Кылаана Куо уонна Верба кинилэри олох тилэх баттааһыйар Кынат дьэ Кынат Кынат бэккэ баран иһэр Sugar Kid үлэлээн ааһар Верба уонна Кылаана тэннэслэр Верба инники тахсыах курдук, ол гынан олох тэбис тэҥҥэ баран иһэллэр. Шугар Кит үһүс миэстэҕэ таҕыста. Кылаана Ко инники, иккис Верба, үс Шугар Кит, төрдүс Кынат. Али Бабаҕа Батлмен кииртэлиир. Дьэрэ Кылаана Ко уонна Верба баарсар буоллулар, ол гынан кинилэргэ күүскэ кииртэлиир Шугар Кит. Дэ. Финиш көнөтө баһарар буолла, аттар күүскэ үлэлииллэр, таһыллаллар. Мэхаҥалас сүүрүктэрэ инники күөҥҥэ тахсыбыттар, Кылаана Куоду, Шугар Кит дьэ күүскэ баарсаллар. Шугар Кит иккис Кылаана Ко, үс Верба, төрдүс Батлмен, бэһис Кынат, алтыс Али Баба уонна сэттиһинэн сүүрүүнү түмүктээтэ Кэскилээнэ. Дьэ бу иннигитигэр бу сүүрдүү кыайыылааҕа Sugar Kid Мэхаҥалас улууһун сүүрүгэ. Бу сүүрдүүгэ Шугар Киды бэлэмнээтэ. Станислав Тимофеев сүүрдэн кэллэ. Николай Терентьев. Николай Терентьев онон иккис кыайыытын сурунна бүгүҥҥү күннээххэ. Дмитрий Иванович ити истиҥ аҕарда тон номно икки кыайыы баар улаханна хаҥарбаппыт да иннибитигэр эмиэ өссө сүүрүүлэр бааллар онон сүүрүүнү көрөн туран бэйэн ханааларгын дьэ үллэһиннэрэ хайдах сүүрүүлэри Басаран туран дьоммутун сэргэбитин бу улуу кыайыы күнүнэн эҕэрдэлиибит. Бу тэрээһин үрдээх үчүгэйдик бара турартан үрдээн астабыт. Биһиги Федор Кузьмич Попов сахалартан бастакы Сэбиэскэй Союз дьоруойа аатынан бирииһи туруордубут дьоммут-сэргэбитин аатыттан уонна биллэн турар бу кыайыыны биһиги аттарбыт, биһиги үлэһит уолаттарбыт бу Станислав Тимофеев халалтан үллиһидьэр уолаттарбыт аҕалбыттарыттан үрдээҕин үөрэбит. Онтон биһиги бары сахалар дьөһөгөй куттаах дьон буллахпыт дии. Уонна Мэҥэ Хаҥалас холобура бэйэтин кэмигэр улахан историялаах бу хайысхаҕа үлэни-хамнаһы ыытан кэлбит улуус буоларын быһыытынан биһиги бу үтүө үгэспитин салхааммыт ипподромҥа дорҕоонноохтук ааттата сылдьарбытыттан киэн туттабыт уонна барыта этэҥҥэ буоллун. Главное уолаттарбыт, аттарбыт этэҥҥэ буоллуннар, үлэ-хамнас тахсыылаах буоллун уонна быйылгы дьылгаттан биллэн турар биһиги Ил Дархаммыт ыытар улахан күрэҕэр бары ох курдук оҥостон дьэ оҥостон тиийиэхтээхпит. Онон бары көрсүөхпүт, аны айын ыһыахпытыгар дьэ ким бааттаах, ким бэлэмнээх, түһүлгэлээх ол кыайдын. Бырааһынньыкпыт салҕанан барар, төрдүс сүүрдүүбүт саҕаланара бэрт кыра бириэмэ хаалла. Бары старт боксаҕа киирдилэр. Стартер бэлэм, аттар түстүлэр, аттар түстүлэр. Олох табистан старт буолла. Биир круг 1600 метр. Гол фарт уонна Максимус Тайм сүүрүүнү баһылаан көһөлөөн бардылар. Уонна дети тас броуканан Черный Барон күүскөлөлөөн барда. Көрөкөйөн бастыгы туорайга тиийээҥҥэ расклад хайда буолбутун көрөкөйөн. Дара, олох тэбис-тэҥҥэ баран иһэллэр. Мантан көрөрбүтүнэн Максимус Тайм инники күөҥҥэ таҕыста. Максимус Тайм инники. Иккис Квит. Үһүс Голдфарт уонна Байсар Барс уонна дьэчи Черный Барон. Кинилэртэн арыы хаалан иһэр. Дэрэ Максимус Таймҥа Квит атаакалыыр. Байсар үс миэстэ тахсыбыт. Төрдүс миэстэ Голфард. Кинилэргэ Черный Барон кииртэлээн эрэр. Дада Максимус Тайм ойдоҕун аайы сырдыгын улаатыннаран иһэр. Ол гынан Квит күүскэ атаакалыыр. Квит кииртэлиир. Байсар Барс үһүс, төрдүс Голфард. Голфарды Черный Барон ааһан эрэр. Максимус Тайм бастакы. Иккис Квит. Үс Байсар Барс. Дәрі Максимус Тайм. Бастакы Квит күүскэ кииртэлиир. Квит күүскэ кииртэлиир. Да финиш көрөтү баарар буолла. Квит кииртэлиир. Квит онно бастакы место қойон таҕыста. Квит, Максимус Тайм, Байсар Барс, Черный Барон, Голдфар. Дьэ, көрөн кэбиҥ. Квит хайда курдук бүтэһик метрлерге күүскэ кииртэлээн Максимус Таймы финиш көнөтүгэр ситэн ылбытын көрдүбүт. Бастаан кэлбит Квит бириэмэтэ мүнүүтэ төрдөн алта күндэ бес дэһэтэй. Онна да бу эйнигитинэн бу сүрдүү кыайыылааҕа Үөһээ Бүлүү сүүрүгэ Квит дохсун ытыстыынан көрсүөххэйин. Тренер Андрей Нестроев, сүүрдээччи Василий Брызгалов бастакы кыайыыларынан итиистиҥ эҕэрдэ. Дара Федор Матвеев Шохуловкап биһиги Советскай Союзпут геройун сүүрдүүтүн 1600 метрэҕэ кыайыылаан Квит тренера кинини кыһыны быһа биэбэйдээбит тренера Неустроев Андрей Иннокентьевич турар. Андрей Иннокентьевич кыайыгытынан итиистиҥ эҕэрдэ уонна дьэ сүүрүү хайдах ааста ол туһунан санааларга төллөстүнэрэ. Махтал. Онтон кыайыы үлэ элбэх үлэттэн кэлэр. Манна биир бу сүүрүүрэ буолбатах, бу кэннигэр элбэх үлэ турар. Манна элбэх фактор бар. Онтон биһи квиты кыһыны быһа дьарыктааммыт мин тохтуом этэ, махтаныам этэ. Бу кыһыны быһа үлэлэппит мин табаарыспар, бырааппар Третьяков Сергей Ильичка кини үлэлэппитэ. Онтон Кини дьэ бу үһүс сылын дьэ кинини тутан, хабан дьэ үчүгэйдик бэйэтин уопуттаах илиитэ тутан кыһыҥҥы үлэтин үчүгэйдик оҥорбута. Онтон бу манна куоракка кэлэн баран ити Брызгалов Василий Николаевич Жакей быһыытынан эмиэ үчүгэй үлэлээтэ. Онон чэ кыайыыбыт сүүрүүнү ол бинник былааннаабыппыт. Инник туохтуу түһэн баран аҕыс сүүрүү ааһан баран бросок оҥоруохтаах этэ. Былааммыт онон уол барытын оҥордо. Былаан сүүс бырыһын үлэлээтэ. Барыта үлэлээтэ. Онон Оно түгүнэн туһанан мин биһиги ыалдьааччыларбытын барыларын бу Үөһээ Бүлүү олохтоохторун, Нөмүгү олохтоохторун барыларын бу бэйэм ааппыттан, бэйэм дьиэ кэргэним аатыттан, аймахтарым ааттарыттан эҕэрдэлиибин. Би бу сүүрүү болору аҕатай дууһалиитин кыайыытыгар би бу сүрдээх үчүгэй сүүрүү буола турар. Тэрийбит дьоҥҥо эмиэ махтанабын. Онотон Дальше өссө үчүгэйдик маннык сүүрүөхпүт уонна сезон аһыллыбытынан эһини барытын эмиэ эҕэрдэлиибин. Да, онно Андрей Никитич туох тыһыынча 600 метрэҕэ сүүрэбит диэн быһаарыныы хаһан ылыллыбыта? Ата мин былаан быһыытынан кинини бастакы кыалга хайаабыта дии. Бастакы үөрүүлэргэ наһаа быгыларыс гынар. Ону бу где-то ый аҥар анараа өттүгэр мана кэлин бараммыт дэ үлэлэтэн көрөн бараммыт хаҥалаабыт. Ый аҥара бутах уонча күн анараа өттүгэр диэххэ. Онно бэйэтэ спокойно сылдьар буолбут этэ, Вася Чуева тутар хабар, онон бэйэм былааннаабытым курдук дьарыктаабытын иһинчэ боруобалаан көрүөххэ диэн. Оннотон Андрей Никитич бэйэн сүрдээх опыттаах, улахан опыттаах тренер буолаҕын. Оннотон бу YouTube каналга биһиги ат сүүрүүтүн туһунан күүскэ үлэлээн сырдатан, ис иһинээҕитин сырдата сылдьабыт, билбэт киһи үрдээҕин элбэх. Онно дьэ ат спорта сайдыытын туһунан уонна иһинээҕи үлэтэ хайдах барарын туһунан кып-кылгастык сырдатар. Оттон бары билэргэ курдук бу ат сүүрүүтэ королевский спорт буолла дии. Онно буоллаҕына биһигини тон биһигини Үөһээ Бүлүү улууһа баһылыга Владимир Семенович Поскачин сүрдээн өйүүр. Онно федерациябыт салайааччыта Александр Иванович Андреев. Оннуттан бары нэһилиэктэр бар хайыыллар. Онтон онтон сүүрүү туна кэпсэт элбэх буолла дии. Баран приспын ылабын да. Чэ, кытаата кытта. Онтон өссө кэпсэтиэхпит. Дьэ, бу тыһыынча 600 метрэҕэ Окулокка Федор Матвеевич билигин кыайыылаахтары хотуулаахтары тураллар. 93 тыһа буолуохтун көҥҥө үлэ түмүгэ дьэ билиннэ. Көрөөччүлэртэн аҕыйах тылла ылыаххайын. Бэҕэ тааккы суолгут туһунан уонна хантан кэлэн көрө сылдьаҕытый ат сүүрүт? Оттон мен Андрей Иванович диэммин. Бэйэм Дьокуускай куоракка аҕыс уон сыллаахта манна баарбын. Онтон ат сүүрүүтүн көтүппэккэ көрөбүн. Ат сүүрүүтүн оттон эпиккэ дылы аҕыс уон сыллартан көрөбүн. Оттон билигин бу ол чудон чыһыл почти нөҥүө өттүгэр билигин аттар уларыйан бары кэлиилэр кэлиилэр буоланнар барыта оҕуруттан көрөргө үчүгэй. Онтон бу сүүрүүбүт бүгүн күммүт туран биэрэн үчүгэй баҕайы. Дорожкабыт даҕанаттан уубут иһин иһин барбыт. Онон бу туох ИГСК уонна бу ФКС үлэһиттэрэ уонна туохтарга көмөлөһөр дьоҥҥо махталбытын тириэхпин ат фанаттарын ааттарыттан. Оттон киһи маннык ат сүүрүүтүн иннинэ иһин биир сабаҕалаан көрөр де. Бу түөрт сүүрүү ааспытын тухары бэйэн сабаҕалааһынын төһө бэккэ баран иһэдин? Онтон бэйэм сабаҕалааһыным 50 на 50. Онтон туох это билин бу кыайбыт аттаттан холобура ити бу бүтэһик сүүрүүгэ бары это максимус буолбуттара. Ону кивит кайан кэллэ, кивит эмиэ байыс, тыһыынча алты үһүскэ барар үһэ бүлүүлэр аттара. Онон итинник билин бары эпикет олох маннык олох лидер диэн лобовой лидер диэн суох бырыттан аттар бары хоруттан кэлбит үчүгэй аттар уонна кыһыннары үчүгэй туораабыттар буолаах сүүрүүлэригин үчүгэй оттон көрдөххө ат спордун таптааччыларга сахабыт сири олохтоохторугар эҕэрдэ тылларын Антон бейин эпикалы уркуттан фанат дьоннор быыстарынан өссө төгүл бу аппыт саха эригэр сайда турдун аттар этебин дии аппыт сүүрүүлэр чаҕыйаата Та билин балаһыанньабыт оннук быһалаах аан онон уонна тон баҕарыам этэ барыгытыгар тон доруобуйаны дьолу-соргуну ыалдьыман уонна тон ат фанаттарыгар уонна хакайрын бу телевизорынан көрөөччүлэргэ этиэм этэ что биһи бу үлэлиир ат баайар уонна тренердэри ат көрөр уолтарга махтаныы этибит кинилэр кыһыны кыһын диэбэккэлэр өрөбүлү өрөбүл диэбэккэлэр бырааһынньык бырааһынньык диэбэккэлэр үлэлиир улахан махтаныы этибит Судьуйалар бары бэлэмнэр, хронометристар бэлэмнэр. Аттарбыт старт боксаҕа киирдилэр. Бары күүппүт тыһыынча 300 метр эбит. Дьэ, көрөххөйүн. Аттарбыт бары старт боксаҕа тураллар. Аттар түстүлэр! Тыһыынча 800 метрэ! Россия Героя Колесов Александр Гаврильевич аатынан бэлиэ бириис уонна дьааттарбыт алта тыр тэбис тэҥҥэ стартаатылар. Ох, делох тэбис мантан көрөрбүтүнэн Гольстрим Ван инникиэр. Олох тэбис тэҥҥэ бары чөмөхтөөннөр бардылар. Түмүөрү мунньулланнар. Да, туйах қабыллар тыа ииллэр. Көрөкөйөн, бастакы туорайга киирээҥҥэ сүүрүнү баалаан көөлөөн иһэр Мээҕаҥала сүүрүгэ Магриб. Иккинэн Аутландер. Үһүс Гольфстрим Ван. Төрдүс Ламан Леча Страйкбол. Уонна Князь Болотоков барыта бистәҥҥэ баран иһэллэр. Уҥуоргу көмөҕө Магриб бастаабытын курдук бастакы иккис метраҕа иккис миэстэҕэ Гольфстрим Ван тахсыбыт. Аутлендер тахсар. Аны да Гольфстрим Ван онно Аутлендер олохто бис тэҥҥэ баран иһэллэр. Үс миэстэҕэ төрдүс миэстэҕэ Князь Болотоков таҕыста. Онно страйкбол Ламан Леча күүскэ кииртэлээн эрэллэр. Магриб сырдыгын улаатыннаран биэрэр. Иккис миэстэҕэ иккис миэстэҕэ Аутлендер. Үскэ Горстрим Ван, Ламан Леча уонна ти Князь Болотоков күүскэ кииртэлээн эрэллэр. Дэккис миэстэйин күүстээх баарсы буолаарынна. Ота Магриб финиш көнөтүгэр хобус соҕотоҕун таҕыста. Көрүөхпүт билигин финиш көнөтө тугу көрдөрөр эбитий? Дэ Николай Терентьев Магрибы күүскэ лэлэтэр. Уонна дэ иккис миэстэйин кытаанах киирсии. Күүскэ таһыллаллар аттар. Магриб! Магриб бастакы! Иккис Гольстрим Ван, үс Князь Болотоков, төрдүс Аутлендер, бэһис Ламан Леча. Уонна Онна бу сүрдүү кыайыылааҕа эһигин нигитигэр Магриб кэлэн иһэр. Дохсун ытыстыһан бэлэхтиэххэйин. Бу сүрдүүгэ кинини бэлэмнээтэ Станислав Тимофеев, сүрдэн кэллэ Николай Терентьев. Нера, Агарда кыайынан бэйин мастер жокей Егор Оконешников, Егор Оконешников былыр Магрибы бэйэтэ булан-талан атыылаһан аҕалан былырыҥҥааңыллар чүбүтэ уонна дьэ быйыл Станислав Тимофеевка илиитигэр туттарбыта. Дьэ, Егор, анааларга үллэһин эрэ. Магриб хайда сүүрэн кэллэ? Магриб оһуоду хүддэ. Стас Тимофеев отон туоҕор туруобут пиги этен форматыгар аа. Онон мен былырын эмис баятым я баччаларга. Онон быйыл үчүгэй пиге тирден үчүгэй аа первая эшелоннаги киирдэ. Онон быйыл президенге да киирсэбит. Я чемпион. Миэхэ бирис бердилер. Инна столга уурабын. Уважаемые любители конных скачек, для вас музыкальное поздравление. Астынан турабын. Бо. Аттар бары старт боксаға киирдилэр. Аттар түстүлэр. Аттар түстүлэр. Сүүрүүнү баалаан көөлөөн барда Делленджер. Ону гына кинини ыыппакка тэҥҥэ барсар Амма аттаҕа Йортен. Дьэрэ. Көрүөххэйин. Манна дьэ финиш көнөтүгэр хайдах ааһалларын билигин көрүөхпүт. Дьэ, кытаанах киирсии, кытаанах киирсии 2 метрэҕэ. Делленджер, Йортен, Мейнконик, Райзинг Кинг, Крит уонна Лансье. Дьэ, бары, бары тэбис тэҥҥэ баран иһэллэр. Дьэ, уҥуоргу көмөҕө күүстээх баарсыы буолара күүтүллэр. Аттарбыт бары тэбис тэҥҥэ баран иһэллэр. Ол кэмҥэ Деленджер бастакы, иккис Йортен, үс Райзинг Кинг. Иккис миэстэҕэ Rising King тахсан кэлэр. Үс миэстэҕэ Йортон, Йортоны Мейн Конигар. Мейн Кони кытта тэбистэҥҥэ Крит барар. Онно дьэ Лансье чут хаалбыт. Олох күүстээх бысыы буолан эрэр. Дэрэ, Деллинджер бастакы, иккис Rising King уонна Крит барар. Крит үскэ тахсар, төрдүс Мейн Коник. Дьэ, сүрдээх киирсии буолан эрэр. Иккис миэстэҕэ Крит таххан кэлэр. Крит иккис, Деллинджер бастакы, үс Rising King, төрдүс Мейн Коник. Бэһис миэстэҕэ Лансия таххан кэллэ, алтыска Йортен. Финиш көнөтө баарар буолла. Деллинджер бастакы, иккис Крит, үс Rising King, төрдүс Мейн Коник. Да баарылаах метрелер. Финиш көнөтө баарар. Дара көрөккайын. Кыайан кэллэ Крит! Иккис Деллинджер, үс Мейн Коник, төрдүс Rising King, бэс Лансия, уонна алтыска Йортен. Дьэ, ыһыылаах хаһыылаах, сүрдээх хатыһыылаах сүүрүүнү көрдүбүт. Ол курдук бу сүүрдүү кыайыылааҕа Мэҥэ Хаҥалас чулуута Крит! Дьэ, доҕор, Крит олох бэккэ кыайан кэллэ. Деллинджеры финиш көнөтүгэр баарсыыга чуут иннигэр түһэн бу сүрдүгэ кыайыылааҕынан таҕыста. Дэрэ биһигин небитигэр былырыыҥҥы сыл түмүгүнэн бастыҥ тренер уонна бу Криты дьээбээтэ арыаллаан аҕалан манна күнүн аайы кинини көрөр истэр Станислав Валерьевич Тимофеев турар. Дьэ, Стас, кыайыгытынан ити истиҥ аҕарда уонна кыайыы кэлиитэ хайдах этэй? Кыһыҥҥы үлэ хайдах барбытай? Это кыһыҥҥы үлэ күүскэ бардаҕа дьэ. Биир команда буламмыт, биир сотору курдук. Это Семен Гаврильев, Николай Терентьев, уонна руководство Аркадий Лукин, Егор Николаевич Академщиков, Володя Варламов буолбута. Күүскэ үлэлээбит. Бэйэкитэ уоса туһунан кэлэммит. Уонна ветеринарбыт бар Николай Дишторукин, Дарамир Шигама буолар. Улууспут дьаһалта үрдээх күүстээх поддержка баратар диэн грех не побежать диэн. Дьэ, Криты 2000 метраҕа хүрдэбиттэн хаһан баһаарыны Начинается церемония награждения победителей призеров скачки номер 6 на дистанцию 2000 метров для лошадей 4 лет и старше чистокровной верховой породы. Приз имени Героя Советского Союза Николая Чусовского. Спонсоры приза Нюрбинский улус Саха-Нефтегаз. Награждение проводит Валерий Иннокентьевич Федоров. Кыайыылаах хотуулаах командаларга тиистиҥ эҕэрдэ буолуохтун, кыһыҥҥы үлэ түмүгэ оролаччы көстүбүтүнэн диэххэ. Метраҕа билигин стартпыт бэриллиэҕэ. Олох күүстээх хастаап аҕыс сүүрүк. Black Greg старт массынаҕа киирдэ. Аттар бара стартка. Аттар түстүлэр! Аттар түстүлэр! Сүүрүүнү баһылаан көһүлээн барда. Мантан көрөрбүтүнэн Арылык, Арылык бастакы барда. Арылык инники күөҥҥэһэр. Онно дээти динамика. Динамика кинини олох ыыппакка тэбис тэҥҥэһэр. Манна билигин финиш көнөтүн ааһыыга көрүөхпүт. Ким хайдах иһэрин. 2 тыһыынча метрэ. Олох тэбис тэҥҥэ, бары тэбис тэҥҥэ баран иһэллэр. Динамика инники тахсыбыт, иккис Арылык, үһүс Талбан, төрдүс Black Greg. Дэрэ-дэрэ, аттарбыт бары чөмөхтөстүлэр. Уҥуоргу көнө быһаарыылаах буолуоҕа, уҥуоргу көнөҕө күүстээх быһаарсыы буолуоҕа. Билиҥҥи туругунан сүүрүүнү баһылаан көһөлөөн бардылар Талбан уонна Динамика. Кинилэр кэннилэртэн Арылык, Громобой, Black Greg бэһис, Алтыска, дьэ, билигин ити курдук кэпсээн иһиэхпит Галилей сүүрүүнү түмүктээн иһэр. Динамика! Динамика сырдыгын улаатыннаран биэрэр. Динамика! Талбан сыстан биэрэр Арылык. Дьэ доҕор, дьэ доҕор, абытайдаах киирсии. Нумизматик төрдүс миэстэҕэ күүскэ кииртэлиир. Динамикаҕа Талбан уонна Арылык олох саба сүүрэн киирэллэр. Биэни биэ курдук дьаһабы баттаан ыллылар. Уҥуоргу көнөнү түмүктүүр туорайга динамика иннин биэрбэтэх. Динамика бастакы. Иккис Арылык, үһүс Нумизматик. Төрдүскэ Талбан. Дьадавар! Финиш көнөтө баһарар буолла. Финиш көнөтө күүстээх киирсии буолан эрэр. Дара! Финишка күүстээх бысыы! Күүстээх киирсии! Динамика ду! Арылык ду! Арылык! Бастакы иккис динамика, үс нумизматик, төрдүс талбан, бэс Блэк алтыс Галилей, сэттис Громовой, ахсыс Going Up. Дэ сүүрүүбүт түмүктэннэ. Эйгэннигитигэр бу сүрдүк айылаҕа Чурапчы чулуута Арылык! 93 тыаһа Күндү көрөөччүлэр, бу үрдү кыайыылаҕа 2 метраҕа хахайрыгар төрөөбүт ыраас хааннаах сүүрүктэргэ кыайан кэлбит аралык тренера биһинни бүтэр турар Осипов Дмитрий. Дмитрий Хэмэнэбис кыайыыгытынан эҕэрдэ. Кыстыгы хайдах туораатыгытый уонна кыайыы хайдах кэллэй? 2 минуты 32 секунды 1 десятая. Восьмое место Гоин Аралык буннина 2 метраҕа 33 секунды 2 метраҕа Сүүрдэбиттэн манна куоракка кэлэн дьарык Представители команд победителя и призеров просьба пройти на награждение. Награждение проводит Валерий Иннокентьевич Федоров, временно исполняющий обязанности директора Арктического государственного агротехнологического. Ата биһиги яһыннаны бола турар хас биирдии миэстэҕэ тиксибит сүүрүктэри сүүрдэн кэлбит сүүрдээччилэр диэ хабытта. Онно хайаан даҕаны яһын аһаллар тоҕо диэтэр быраабыла тэринэн 5-7 киилэттэн холобура кыра буоллаххына эн кыайыын сотуллан хаалар. Мааҕын бастакы сүүрүгэ Чурапчы сүүрүгэ апогей кыайан кэлбитэ. Ону манна яһыҥҥа Роман Ларионов ыйааһына 5-6 киилэ 700 граммы көрдөрбүтэ. 300 грамм тиийбэт буоллаҕына кыайыын эмиэ сотуллар. Ону онтон 5-7 киилэттэн үрдүк эрэ киһи үрдүөхтээх диэн. 5-7-тэн кыра буоллаҕына кыайыгы сотуллар. Онон хас биирдии сүүрүү кэнниттэн жокейдар ыйааһыннаныыны ааһаллар. Якутской породы. Дьийтааҕы көтөртаам кэлэннэр ас спордун уруккаттан көрөллөр, уонна хэргииллэр кэлэн Убайбар Николай Терентьев кыайа турдахха тебатта. Онно пеҕэ буоллаҕа. Отон Коля түөрт кыайыны этистэ, хас биирдии кыайыытын бартын көрдүгүт. Онно үөрүүгү түгүс буллаа дии. Наһаа үчүгэй. Онно камеран өҥө билэр билбэт дьоҥҥутугар ити истиҥ аҕарда диэрдиэххитинэ. Дьэ бу ат сүүрдүүтэ наһаа үчүгэй олох бэлэмнэнэн бэлэмнэнэн кэлбиппит үөрүү көтүү. Дьэ маннык курдук дьиҥнээх эмоция бу мантан трибунаттан тахсар. Онон оттон экран нөҥүө көрөөччүлэргэ биһиги этэбит, хайаатар даҕаны ат сүүрүүтүн кэлэҥҥит илэ хараххытынан көрүн сүүстэ истибиттээҕэр биирдэ көрбүт ордук. Олох өпкө эттибит. Биһиннибитигэр Дьөһөгөй оҕолоро саха боруодалара тахханнар билигин үс курукка илин-кэлин түсүйүөхтэрэ. Эрэл бу Спиридон Тимофеев үрдээччилээх эрэл ааһан иһэр. Дохсун уонна алаас уола сүүрүөхтэрэ. Илин-кэлин түсүйүөхтэрэ үс курукка. Күндү көрөөччүлэр, биһиги иннибититтэн Нам улууһуттан кэлэн ыалдьа сылдьар ат сүүрүүтүн эмиэ бэйэтэ ис-иһиттэн сүрэҕинэн быарынан таптыыр Влад Зырянов турар оннуттан сүүрүү туһунан аҕыйах тылын санаатын үллэстиэ. Дьэ Влад, хайдах дьөһөгөй куттаах куттаахтар бырааһынньыктара буола турарый ат сүүрүүтэ? Оттон бу хаамай уһун күн кэтэһэбит маны хүрүүнү. Бу кэллэ хаайым эдэ ас сүдээччи эдэ хаанары ат байаччуна. Оттон бу уһун күнүмэ кэтэһэбит. Уһун күнү бу аттар уоттар үлэлииллэр бары. Ыарахан ба чысхаан тымныыбытын тулуйан бу бастакы ас сүргүрдү саҕаламмытар наһаа үчүгэй үөрүү көт буолла, көрдөрүү буолла. Этэргэ дылы непредсказуемый аттар бары кыайдылар. Пока биллибэт буолла. Билиэнтэн да бу хака бородалара сүүрэ таккаар тураллар. Оннотон хайдах сүүрүүнү кэтэһэбитий? Үһүөлэр. Онотон бэйэн сабаҕалааһыҥҥынан ким кыайан хотон кэлиэй диэниҥин. Оттон бэйэм саҥалааһымынан дохсун хими фаворит барда. Итээрэл бар эмиэ бэйэтин көрдөбүт ат. Алаас уолун буйан бүбэтээм гынан бар хаҥа так сүүрэн эрээт. Кэскиллээх сүүрүк буолуон сөп кини. Вот тренер көнөн ааста эти тохтообокко да дорогунан үөрү көтөн ааста эти Коля Николай ити аллаха улахан улуу тренер было бэйэтэ эмиэ ити аттарга специально үлэлээн эрэлтэ чиптаахтарга сахаттарга онотон туох диэхпиний барыгыда мир труд май бу саха иригэр биһи оттон бастакы сүрүүтэ хаамы үчүгэй хаамы үчүгэй били ту впечатление ылабыт аттабытын көрөбүт Оны били тыйдары көрдүбүт хаам үчүгүйбүт бастакы стартабыт тыйдартан киһи үөрэр бытта эдэр сылгыла таххан эрэллэр тыйдар онтон киһи үөрэр Да оннуттан үлэлиир уолаттарга, жокейдарга, тренердарга баҕанаҕыт. Оттон хама баҕанаам диэн оттон бу кыһыны бу үлэлээбит, кыһыны бу били гыл элбэх хаһайын аттаах ол дьоннор били вложить гыммыттара туохтаабыттара били дьэ маттаһаас маттаһайын дьүһүргү көрүөхпүт уон иккискэ дьэ үчүгэй дьүһүрүнү көрүөхпүт диэн баһаналаахпыт. Да, Влад иһитиннэрин иһин махтал, онно таһалкы сүүрүбүтүн көрүөххэ. Көрүөхпүт аа. Да. Тренербыт, жокейбыт онно баай опыттаах буллаҕа дьэ эдэр сааһыгар ононтон биһиги аппыт сүрдүүтэ инникилээх оннотон сайдыаҕа диэн эрэнэбит аттар түстүлэр үс круг 4800 метрэ дистанциябыт уһун манна күүстээх тактическай киирсии дьэ 4800 метрэҕэ Дьокуускай Республика ипподрома рекордун олохтоон турар БАТ 5 мүнүүтэ 28 секунда 9 дэһээтэ көрдөрүүлээх. Дьара дохсун уонна алаас уола сүүрүүнү баһылаан көөлөөн бардылар уонна дьэти Спиридон эрэллээхтик кэннэлэригэр эрэли кытта кэтээн манаан иһэллэр. Баат 2012 сыллаахха сөтөгүл ханатабын 5 мүнүүтэ 28 секунда 9 дэһэтэй көрдөрөн Сахабыт сирин рекордун олохтоон турар. Алаас уола бастакы Алаас уола бастакы иккис дохсун үс эрэл. Үс атыыгар буккуллан киирэн бараарынныбыт. Күммүт туһаата диэби курдук. Картык күлэн үөрэн ылыаххайын. Бастакы эргиир уҥуоргу көнөтүн түмүктүүр туорайга бастаабыты курдук бастакы Алаас уола табанна биир тренер иитиллээччилэрэ курдук биир тренер сүүрүктэрэ тахсаннар илин-кэлин түсүһэллэр. Ото кинилэр бу бэлэмнэнии чэрчитинэн сайын дьэ кинилэр хаамай сүрүн сүүрүүлэрэ буолуоҕа. Кубок мера города Якутска Саха сүүрүктэригэр үс круг баар уонна оттон хаамай сүрүнэ председатель правительства 10 километрга илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Алаас уола бастакы, иккис дохсун, үһүс эрэл да. Иккис эргиирдэригэр бардылар сүүрүктэрбит. Оннотон хас эргиири түмүктүүргэ ыһытаан-хаһытаан дохсун ытыс тыаһынан уруйдаан-айхаллаан биэриэххэйин. Дьэ, доҕоттор, манна уларыйыы таҕыста, уксааччыларга иһитиннэрэбит. Бастакы кугас өннөөх эрэл баран иһэрэбит, доҕоттор. Эрэл, иккискэ дохсун уонна ити Үһүс миэстэҕэ Алаас уола Спиридон Тимофеев сүүрдээччилээх. Ото биһи манна эрэли эрэли буллаана туох диэн ааппыт. Хара өҥнөөх былырыын правительство кис буолбут эрэл диэн ааппыт олох даҕаны Алаас уола буолла. Онуоттан саха боруодалара сүүрэллэрин көрүөххэ. Бастакы эрэллээхтик эрэл баран иһэрдэ. Сырдыгын күүскэ улаатыннарда. Иккискэ Дохсун, үһүскэ Алаас уола. Манна Николай Пермяков тренер бэйэтэ иһитиннэрдэ. Дара Алаас уола Дохсуҥҥа сыстан биэрэр. Үһүс эмиэ эрэл буолбатах да диэн ыйыталлар. Ох диир манна. Бүлүү сүүрүгэ Алаас уола Хара Хара эрэл, хара алаас уола диэххэ дуу. Эрэл бастакы, бастаабытын курдук, иккискэ Дохсун уонна үскэ алаас уола. Ата тренер Николай Николаевич Пермяков бэйэтэ иһитиннэрэр бу хаамыталыы сылдьар, сүүрүктэрэ хайдах сүүрэллэрин кэтээн көрөр. Тобу Дохсун тэтимэ бытаан курдук даҕаны бүтэһик эргииргэ ситэ баттаан ылыан сөп. Туох барда буолуон сөп. Иккис эргиирдэрин толору түмүктээтилэр. Уонна түмүктүүр эргиирдэри бардылар. Эрэл эрэллээхтик инники иккискэ дохсун, үһүскэ ди алаас уола күүскэ дохсуҥҥа кииттэлээн эрэр. Таманна биллэн туран трибунаҕа күүстээх онньуу буолбут буолуохтаах. Эрэл эрэллээхтик бастакы уҥуоргу көнөҕө тахсар, иккиһинэн дохсун, үһүскэ алаас уола. Тэн киирсии буолуо диэн күүппүппүт, сабаҕалаабыппыт, ол эрэн дэ эрэл. Сырдыгын олох өссө улаатыннаран биэрэр, хас ойдоҕун аайы тэйэн биэрэр. Дохсун да иккис миэстэ иһин күүстээх киирсии буолара буолуо. Спиридон Тимофеев алаас уолун күүскэ үлэлэтэн иһэр. Алаас уола да билии финиш көнөтүгэр ситэ баттаан ылара буолуо. Бу түбүктүүр эргиирдэрэ өссө төгүл санатабыт. Эрэл нөҥүө устаны түмүктүүр туорайга тиийдэ уонна бүтэһик пятисоккатыгар барда. Ол кэмҥэ дьэ Дохсуҥҥа алаас уола чугаһатыан баҕарталыыр. Күүскэ чугаһыан баҕарар. Ол дьэ доҕор, Эрэл манна күүстээх заявка оҥордо диэххэ. Эрэли өйдөөн хаалыҥ доҕоттор. Хайын 10 километрга, үс эргииргэ, икки эргииргэ дьэ саха боруодалара илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Онно эрэл буолааччылар бу сүүрдүү кэнниттэн элбиир буолуохтааххыт дьэ. Уонна эрэл, эрэл эрэллээхтик кыайан кэллэ, дохсун ытыс тыаһа! Дьэ доҕоор, эрэл олох эрэллээхтик бастаата. Иккис миэстэҕэ эрэллээхтик Дохсун иһэр. Дьэ бу сүүрүү кэнниттэн Дохсун дьарыга уларыйар буолуохтаах. Дохсун иккис уонна үһүс миэстэҕэ Бүлүү сүүрүүгэ Аалаас уола дохсун ытыс тыаһа буолуохтун үс эргиири толору түмүктээтилэр уонна Кыайыы 78 сылыгар анаммыт бүгүҥҥү сүүрдүүбүт бу манан түмүктэнэр. Барыгыт Победитель метр Эрэл. бу тураллар. Алаас уола дохсун уонна На этом конные скачки, посвященные 78-й годовщине Великой Победы, завершаются. Дьэ, күндү Айрон YouTube канал сурутааччылара, саха спордун таптааччылар, дьоһугуй куттаах сахабыт дьоно. Бу курдук Кыайыы 78 сылыгар анаммыт сүүрүүлэрбит түмүктэнэллэр. Кыайбыт хоппут уолаттарга, үлэһиттэргэ, ону таһынан ыалдьааччыларга барыгытыгар артистиҥ эҕэрдэ буолуохтун, каналга хайаатарда суруттарыҥ, комментарийга ханааларгытын үллэстиҥ. Бу курдук ат сүрдүүтүн биэриилэрэ өссө баар буолуохтара. Онон иннибит диэки эрэллээхтик хардыылаан иһэбит.